Уӕ райсом хорз, Ирыстоны адӕм! Хуыздӕр арфӕтӕй райдайӕм а-райсом нӕ равдыст. Хъӕлдзӕг ӕмӕ уыл ӕнӕниз райсомтӕ кӕнӕд! Чысыл раздӕр кӕд нӕ сӕрмагонд программӕ «Физкульт Салам-ы архайджытимӕ зарядкӕ скодтат, уӕд уый дзурӕг у, ног боныл зӕрдиагӕй сымбӕлынмӕ цӕттӕ кӕй стут, ууыл. Мах та цӕттӕ стӕм нӕ программӕмӕ ӕмӕ нӕ уазджытимӕ базонгӕ кӕнынмӕ сымахимӕ. Абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц балеты кусӕджы профессионалон бон. Куыд аивады хуыз, афтӕмӕй балет фӕзындис фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусты Италийы. Ӕмӕ йӕ чи уарзы, уый йӕм ацӕуынмӕ цӕттӕ вӕййы сӕдӕгай километрты сӕрты дӕр. Ацы хатт махӕн театралон равдыстмӕ ацӕуыны фадат нӕй, фӕлӕ ссардтам ӕндӕр мадзал. Не студимӕ ӕрбахуыдтам, рагӕй дӕр балетимӕ баст чи у, ахӕм адӕймаджы. Уӕдӕ абон нӕ сӕумӕрайсомы студийы уазӕг Таусуанты Валера. Дӕ райсом хорз, Валера. Ӕгас цу, Алина. Ды та зӕгъ-ма мын, уӕдӕ кафӕг та йӕ райсом куыд райдайы? Кафӕг? Иннӕ кафджытӕн ницы зонын, фӕлӕ мӕ нымайу раздӕр кафтӕн уӕд-иу сӕумӕрайсом иуӕндӕсыл фӕгӕпп ластон. Сӕумӕрайсом. О. Ма хъуамӕ дзӕбӕх бахӕрай, хъуамӕ дӕм уа тыхтӕ уа, тыхтӕ уа. Ӕрбацыдтӕ репетицимӕ мӕ ӕхсӕв ацыдтӕ. Ӕцӕг артист хъуамӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ кӕна. Йӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвита хъуамӕ залы, кӕдӕм ахӕм тырнындзинӕдтӕ стыр сценӕтыл йӕ аивад ӕвдиса, уӕд хъуамӕ ӕдзух уа залы. Зӕгъ-ма мын, уӕдӕ ӕрдӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны фаг фадӕттӕй зӕгъӕм, цӕмӕй скӕнӕм, скӕнӕм мах Ирыстоны профессионалон балеты скъола, уый тыххӕй? Герман дӕр дӕу фӕнды бафӕрсын, цытӕ хъӕуы республикӕйы, цӕмӕй хореографийы аивад уӕлахиз уа кӕдфӕнды дӕр, цыфӕнды канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ иннӕ регионты дӕр? Мӕм фӕрсыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй хъӕуы уарзондзинад кафтмӕ, аивадмӕ ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр тырной, тыххӕй сӕ хъуамӕ хистӕртӕ дӕр, ома паддзахад фылдӕр сын уыйбӕрц фадат дӕтта, цӕмӕй тырнындзинад фылдӕр фӕуа. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Уымӕй мӕ нӕ фӕндыди байдайын, фӕлӕ фыццаджыдӕр хъӕуы дзӕбӕх стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ нӕ аивадмӕ куы бакӕсай, уӕлдайдӕр мӕнӕ райдиан скъолаты хореографийы скъолаты кой кӕнын. Уыдонмӕ куы ркӕсай, уӕд сын ӕппындӕр нӕй уавӕртӕ. Нӕй сӕм залтӕ, нӕй сӕм Мӕнӕ ахуыр сӕ чи кӕны, уыдонӕн ис гыццыл мыздтӕ. Науи та махмӕ ис бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, ма сӕм уыйбӕрц тырнындзинӕдтӕ дӕр и, фӕлӕ сын уавӕртӕ ӕмӕ сын стыр фадӕттӕ нӕй. Ӕмӕ ӕрзӕгъ-ма мын, Ды суыдаис Валера Суанов, зӕгъӕм, ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы куы уыдаис ӕмӕ куы нӕ ацыдаис ахуыр кӕнынмӕ ӕндӕр рӕттӕм? Кӕд ма мӕ дӕсныйады кой кӕныс, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ. Уый тыххӕй ма ахӕм уӕрӕх авналӕнтӕ нӕм нӕ ис, уӕд стыр зонындзинӕдтӕ сты афтиддӕр стыр горӕтты. Ӕмӕ Ам уыйбӕрц фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй срӕзтаин. Уый тыххӕй ацыдтӕн Мӕскуымӕ, дарддӕр-иу атахтӕн иннӕ бӕстӕм, цӕмӕй цыдӕр дӕсниад райсон. Ӕмӕ ныртӕккӕ ды кӕстӕртимӕ кус, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Ӕмӕ йе рвӕййы афтӕмӕ уыныс кӕстӕры амӕн дард фӕндаги аивады. Истӕм ахӕм кӕстӕртӕ, кӕцы уыйбӕрц тыхтӕ сӕм уыныс? Уынын сӕ, ома куы фӕуынын ахӕм курдиатджын фӕсивӕд, уӕд сӕ бацархайынмӕ сӕ арвитын Мӕскуымӕ, науӕд Петербургмӕ. Ис бирӕ фӕсивӕд нӕм, фӕлӕ сын хъыгагӕн нӕй фадат, цӕмӕй ам рӕзой. Валерий, ис ахӕм фадат, цӕмӕй, зӕгъӕм, кӕстӕртӕм кӕимӕ кусыс, нӕ, уыдонмӕ искуыдӕм сӕ арвитай, кӕннод бакусой, зӕгъӕм, ардӕм сӕм исчи рцӕуа иннӕ бӕстӕтӕй, кӕннод Уӕрӕсейы ахуыргӕнджытӕ? Гӕнӕнтӕ и, фадат дӕр и, афтиддӕр хъӕуы. ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй ма, цӕмӕй стыр специалисттӕ ардӕм фӕхонай, уый тыххӕй сын хъӕуы баххуырсын, балхӕнын билет хӕдтӕхӕгмӕ, хъуамӕ сӕ суазӕг кӕнай. Ма сын стод ӕхца дӕр бафидай. Ма ахӕм ахӕм цаутӕ нӕм бирӕ вӕййы, ма схонӕм кӕйдӕр дзӕбӕх специалистты фӕкусынц, спектакль дӕр ма сӕвӕрдтой уӕртӕ культурӕйы колледж. Валерий, ныртӕккӕ ды кусыс куыд режиссер? Куыд хореограф, хореограф, режиссер. О, ныртӕккӕ та кусут парфюмерыл, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, нӕ? Ӕмӕ ныртӕккӕ кӕдӕй рауадздзыстут уыцы спектакль ӕмӕ йӕ сӕйраг хъуыды цӕмӕй ӕвӕрыс нӕ дуджы абон? Мӕнӕ куыддӕр нӕ галуан цалцӕггонд ӕрцӕуа. Цӕмӕ равзӕрстай парфюмер? Уый тыххӕй ма уыцы ӕрмӕг кӕддӕриддӕр адӕмы зӕрдӕтӕ ӕнкъуысын кӕндзӕн. Уый тыххӕй ма дзы тынг ахсджиаг хъуыдыйы. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ адӕм дӕр ӕм дзӕбӕх цӕудзысты, уый тыххӕй ма дзы ис тынг рӕсугъд аив музыкӕ. Замманайы декорацитӕ нын нӕ нывгӕнӕг сныв кодта. Уӕдӕ мӕм гӕсгӕ... Ӕвзӕр нӕ рауайдзӕн, нӕ? Цы хъуыды дзы сӕвӕрдтон, уый дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕхӕдӕг дӕр уыцы премьерӕмӕ. Ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕ ды фылдӕр хатт равзарыс фӕсарӕйнаг пьесӕтӕ, нӕ? Ӕмӕ национыл ницы хъуыды кодтай, зӕгъын? Хъуыды кодтон, хъуыды кодтон Азаумы Таймуразыл, фӕлӕ уый афтӕ нырма даргъ, дард лагъз вӕрди. Ӕмӕ куыддӕр мын гӕнӕн фӕуа ӕмӕ ахӕм композитор ссарон, уӕд уайтагъд ӕм бавналдзынӕн. Студ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй республикӕйы фӕзына ахӕм хореографтӕ, кӕцытӕ вӕрдзысты ирон пьесӕтӕ. Ну, ирон ӕрмӕг цӕмӕй вӕрой мӕ зӕрдӕйы, уый тыххӕй мӕнӕн стыр авналӕнтӕ, стыр гӕнӕнтӕ ницӕмӕй йӕ нӕ театры цӕмӕй нӕ театр сырӕза ахӕм ӕрмӕг. Ӕмӕ ис ахӕм, зӕгъӕм, ӕрыгӕттӕй ис кӕй уыныс, ома ай дарддӕр канд кафгӕ нӕ, фӕлӕ куыд режиссер дӕр, афтӕ йӕ бон у раргом кӕнын йӕ дӕсныйад. Зын фарста у, фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, чи зоны мӕ и, уый тыххӕй мӕ Ирыстоны тынг бирӕ курдиатджын адӕм и. Режиссер цы у? Режиссер фыццагдӕр у миддуне. Ӕмӕ адӕймагӕн рӕсугъд миддуне куы вӕййы ӕмӕ курдиатджындӕр куы вӕййы, уӕд йӕ сӕры кӕдфӕндыдӕр сӕвзӕры рӕсугъд хъуыдытӕ, ӕмӕ фӕлӕ йын фадат нӕ вӕййы, цӕмӕй сахуыр кӕна. Уый тыххӕй ма ахуырӕн хъӕуы хца, стыр хцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы, цӕмӕй йын хистӕртӕ фӕндаг бавдисой, цӕмӕй дарддӕр ацӕуа ахуыр кӕнынмӕ. Ерманӕн мӕ царды уыди ахӕм адӕймагмӕ сӕстӕн. Иннӕтӕн дӕр ӕртӕккӕ уыцы кармӕ бацыдтӕн мӕ мӕнӕн дӕр чи зоны мӕ афон у, цӕмӕй ӕз дӕр кӕстӕртӕн ӕххуыс кӕнон. Искӕмӕн ды дӕр ныфс уай, нӕ царды? О, мӕ бон у фӕндаг амонын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ дӕр хъӕуы бавналын, фӕлӕ мӕ иу гыццыл нӕма ӕвдӕлы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ды мӕнӕ афтӕ ргомӕй ныфс куы нӕ дӕттай, ома ныхӕстӕй уӕддӕр чи дӕм кӕсы кӕстӕртӕ, уыдонӕн дӕхӕдӕг дӕр дӕ цардвӕндаг уый у ныфс, цӕмӕй царды дарддӕр цӕуой аивады фӕндагыл. Ӕмӕ абон дын стыр арфӕ кӕнын, ахӕм бӕрӕгбон у, балеты кусджыты бӕрӕгбон ды дӕр уыцы кусджытӕй иу дӕ ӕмӕ дын арфӕ кӕнын мӕнӕ сӕумӕрайсом студийы. Ис ма нӕм иу ӕрмӕг, бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг, уый у ног рубрикӕ, ӕмӕ йӕм ныртӕккӕ бакӕсӕм иууылдӕр иумӕ. Иу фарст ӕмбӕлы. Ой. Кӕд ын раст радтай дзуапп, уӕд мӕнӕ ацы майдан дӕ хай фӕуыдзӕнис. Кӕд раст нӕ радтай, уӕд та иваргонд ӕрцӕудзынӕ. Разы дӕ? О. Ирыстоны ӕппӕты зындгонддӕр балеронтӕ ӕмӕ балеринӕтӕ чи сты? Адархаты Светлана. О. Балерина чи у, ну фӕзиани уже зындгонд. Удгас у. Куыд у? Удгас у. Алла Хадикова. На, на, не зон. Балеронтӕ кӕжанӕ хъӕуы зонын, ӕвӕццӕгӕн. Суанов же, Валерий. Хорз, дӕ ивар уыдзӕнис уый мидӕг ӕмӕ хъуамӕ иу балет, балетӕй иу па равдисай. Равдис. Вот, смотрите. На, на. Ну, только седьмого, дедой равдисты. Ӕмӕ равдис. Мӕнӕ. Дӕ ныхас фӕсайдтай. Хорз, а? Дӕ иварой мидӕг. Светлана Адырхаева балет. Раст? Балеронта, фӕлӕ мын это хицау чи ӕртӕккӕ большой, фӕлӕ Вань, Ваня, Ваня, Вазия, Вазия. Тынг раст. Ӕргом дӕ зӕгъдзӕн, фыццаг майдан фӕстаг рӕстӕгмӕ. Ӕримас кӕнон дӕлӕй. Афтӕ е. Дзӕбӕх уыд. Адырхаева, Суанов, Мавазиев. Искӕй ма дзы зоныс? Нӕ, уыдоны федтон телевизоре и все. Фаг сты. Бузныг, бузныг. Молодец. Адырхаева, Суанов. Искӕй ма дзы зоныс? Ӕндӕр никӕй. Хорз адӕ. Раст ын радтай дзуапп. Диссӕгтӕ. Абон цыдӕр бирӕ адӕм раст дзурынц. Ой, стыр бузныг. Валерий, зӕгъ-ма мын, ер дӕ царды бӕллиц. Нырма ӕрыгонтӕ дӕ цардвӕндаг бирӕ скодтай аивады. Гъер-ма дӕм цы бӕллицтӕ и? Мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕппӕт дунейы адӕм уой ӕнӕниз, фыццаджыдӕр. Фӕлӕ мӕ аивады бӕллицтӕм куы раздӕхон, куы раздӕхон ме ргом, уӕд мӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстон уа культурӕйы центр. Кавказ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ахӕм тырнындзинад мӕм и. Мӕ кӕмдӕр мӕ арф хъуыдыты мӕ зӕрдӕйы хӕссын. Уымӕн гӕнӕн ис дӕумӕ гӕсгӕ? Паддзахад нӕм йе ргом куы раздаха, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн гӕнӕн и. Цавӕр мадзӕлттӕй хъӕуы спайда кӕнын дӕумӕ гӕсгӕ? Уый хцайы фӕрӕзтӕй бамбӕрстон, ома кӕстӕртӕн фылдӕр сӕ уды бауадзын уарзондзинад аивадмӕ. Ӕз ӕй ӕртӕккӕ тынг хорз программӕтӕ и мӕнӕ аивады галуантӕ цалцӕг кӕнынц районты. Нырма нӕ ахуырмӕ дӕр куы ркӕсиккой, уӕд бынтон хорз уаид. Уӕртӕ аивӕдты колледжмӕ, культурӕйы колледжмӕ. Уыцы дыууӕ куыстуатмӕ куы ркӕсой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр хорз уыдзӕн. Валера, стыр бузныг дын зӕгъын мӕмӕ гӕсгӕ, цытӕ радзырдтай, цавӕр бӕллицтӕ ис дӕ уды, уыдон куы сыххӕст уой, уӕд алкӕмӕн дӕр хорз уыдзӕн Ирыстоны мӕ зӕрдӕ дарӕм. Тагъд рӕстӕджы, афтӕ куыд зӕгъон, хъуыды кӕнын, Валера кӕддӕр афтӕ загъта ӕмӕ цӕгӕй дӕр сыххӕст сты уыцы бӕллицтӕ. Бузныг дын, алы райсом дӕр ды ӕнӕнизӕй нымӕстӕй зӕрдӕрухсӕй ӕрвит. Хорз райсомтыл кӕнын. Бузныг. Мим 997 азы Америкӕйы скодтой фыццаг экологон акци. Йӕ сӕйраг хӕс уыди, чи нал хъӕуы, уыцы гӕххӕттӕй ногӕй спайда кӕнын. Акци иннӕ бӕстӕтыл уайтагъд апарахат. Макулатурӕ ӕмбырд кӕнын Советон Цӕдисы тынг вазыгджын бынат ахста. Уӕдӕ цымӕ нӕ дуджы та ацы хъуыддагыл куыст куыд цӕуы? Не студийы уазӕг мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕй хуыздӕр зондзӕн. Уӕдӕ базонгӕ ут, не студийы уазӕг у Мавроматидис Алан. Райсом хорз, Алан. Бахуд нӕм. Алан, зӕгъ-ма нын цӕгӕйдӕр Ирыстоны ацы хъуыддаджы макулатурӕ ӕмбырд кӕн, куыд цӕуы ацы куыст? Ну, Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уырысы, нӕхъӕн Уырысы дӕр уыцы куыст ӕвзӕрывӕрд у. Ерын Советон Цӕдисимӕ абаргӕ тынг ӕвзӕрывӕрд уый тыххӕй ма адӕмӕй нӕ зонынц, кӕдӕм хъуамӕ радтой уыцы макулатурӕ, стӕй ӕргътӕ дӕр гӕпп кӕнынц уӕлӕмӕ дӕлӕмӕ. Мӕ арӕх афтӕ вӕййы, мӕ махӕн дӕр джы пайда нал вӕййы уыцы хъуыддаджы. Зӕгъыс, ӕргътӕ алыхуызон сты ӕмӕ цӕмӕ у афтӕ, цӕмӕ вӕрд у афтӕ? Уый тыххӕй ма заводты куыд фӕнды, уыцы ӕргътӕ вӕрынц. Мӕ паддзах та у хайад нӕ исы уыцы вопросты. Мӕ мах макулатура чи ӕмбырд кӕны, нӕй нын, махӕн нӕ ахӕм фадат, цӕмӕй ӕргътӕ вӕрӕм. Тыххӕй ма заводты куыд фӕнды, афтӕ ӕргътӕ сӕхи сӕхӕдӕг ӕвӕрынц. Ма махӕн нӕ бон ницы у. Ма Мӕ цавӕр хос и, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъыс, Советон Цӕдис ӕндӕрхуызон куыстой ӕмӕ цӕмӕй рауад? Уыдонӕн-иу сӕ ӕргътӕ иумӕйаг цӕмӕ уыдысты иухуызон? Уый тыххӕй ма раздӕр паддзахад ашы фарстыл тынг куыста. Мӕ заводӕн уыцы бар нӕ уыдис, ӕмӕ. Ӕргътӕ тынг бынӕй уагътаиккой. Ома, цӕмӕй алы завод дӕр йӕхи ӕргътӕ вӕра, нӕ? О. Ӕмӕ сӕ алыхуызон вӕра. Зӕгъ-ма мын, ӕмӕ ды ӕрыгон лӕппу, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕ райдыдтай ахӕм куыст кӕнын? Ашы куыст ӕз райдыдтон уый тыххӕй ма ме мбал уже куыста усы ашы хабарӕй мӕ мӕм уый фӕзырдта. Мастӕй схъуыды кодтон фыццаг, цӕмӕй мӕнӕн мӕ бон уыдаид мӕхи хъуыддаг бакӕнон. Мӕ дыккаг та хъуыды кодтон уый тыххӕй мӕ цӕмӕй адӕмӕн уа пайда, мӕ ӕрзӕн дӕр уа пайда, исты пайда уа. Ала, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕй ахӕмтӕ дӕр ис, кӕцытӕ не мбарынц, нӕ дуджы цымӕ макулатурӕ ӕмбырд кӕнын цӕмӕ хъӕуы? Уый тыххӕй ма ерыны рӕстӕджы гӕххӕтт тынг бирӕ хорз цӕуы. Мӕ усы гӕххӕтт бӕлӕстӕй куы аразынц, уӕд иу ӕрдзӕн зиан. Мӕ макулатурӕ та куы аразой усы гӕххӕтт, уӕд иу дыккаг сӕрд усы гӕххӕттӕн. Мӕ ӕрдзӕн усы зиан нал цӕуы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, адӕмӕн фаг мах фаг фадат дӕттӕм, цӕмӕй йӕ зонӕм, кӕдӕм хъӕуы бацӕуын, кӕдӕм хъӕуы раттын, цы макулатурӕ кӕм кусы? Ерын адӕм нал зонынц, кӕдӕм хъӕуы дӕттын гӕххӕтт, куыд хъӕуы, куыдӕй хъӕуы ӕмбырд кӕнын. Мӕн ын цы радзурдзынӕ ды? Разурдзӕн уый тыххӕй ма зынӕй ницы. Махӕн ис ахӕм центртӕ ӕмӕ кӕм исынц гӕххӕтт, мӕнӕ ноджы иу цалдӕр центри мах республикӕйы. Ма ӕрдӕм сӕ бон адӕммӕ ӕрхӕссой макулатурӕ, ма сын мах ӕхца дӕр бафиддзыстӕм. Ныртӕккӕ сӕрымбырд кӕндзынӕн мӕ фӕцӕуын. Махӕн дӕр нӕ бон у, мӕ нӕхӕдӕг дӕр рсӕуӕм, мӕ усы гӕххӕтт райсӕм. Фӕлӕ уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй адӕм ӕмбырд кӕной. Зынӕйджы ницы. Скъолатимӕ дӕр кусӕм, уыдон дӕр нын дӕттынц гӕххӕтт, фӕлӕ фаг куыст нӕ цӕуы, уый тыххӕй ма реклама дӕр нӕ цӕуы, мӕ адӕмӕй просто нӕ зонынц. Зонын ӕй, паддзахадон университеты раз сӕвӕрдтой ахӕм урнӕтӕ, алыхуызон бырон кӕдӕм ӕппарынц, нӕ? Ӕмӕ ернӕй ахӕм, зӕгъӕм, бынӕттӕ скӕнӕн, кӕдӕм ис бахӕссӕн, сӕрмагондӕй сымахмӕ нӕ, фӕлӕ цӕмӕй адӕймагӕн ӕнцондӕр уа, зӕгъӕм, ахӕм урнӕ скӕнынмӕ, уырдӕм ӕрмӕстдӕр гӕххӕтт ӕппарынц. Изгӕнӕн уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ уым дӕр хъӕуы паддзахадон поддержкӕ хъӕуы, хайад хъӕуы нӕмӕнгӕй. Уый тыххӕй ма махӕн нӕ бон нӕу мӕнцӕ нӕхӕдӕг сӕвӕрӕм, уый тыххӕй ма хъӕуы разрешенитӕ мӕстӕрт. Ӕмӕ ер кӕм кусыс, уым бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд кусынц темӕ? Ой, в основном уым кусы ӕрыгӕттӕ, нӕ? Ӕрыгӕттӕ кусӕм. Ӕмӕ ӕр гыццыл куы уыдтӕ, уӕд-иу хъуыды кодтай, ӕрдзӕн баххуыс кӕнын хъӕуы, цӕмӕй уыйбӕрц зиан ма хӕссӕм, ӕви ахӕм хъуыдытӕ дын никуы? Гыццылӕй мын ахӕм зонд кӕсай. Нӕ. Стӕй куы фӕхистӕр дӕ, уӕд ахъуыды кодтай, зӕгъгӕ, хъӕуы ӕркӕсын хабӕрттӕн. Афтӕ у. Мах нӕ гӕххӕтт куы рымбырд кӕнӕм, уӕд ӕй ласӕм Ростовмӕ, Краснодармӕ, Ставропольмӕ, Нальчик, Нальчик, не Нальчик, этот Кабардино-Балкариямӕ дӕр. Уый тыххӕй ма махмӕ дӕр ахӕм заводтӕ нӕй. Махмӕ ис иу завод Бесланы, мӕ тынг зӕронд завод у, мӕ алы макулатура дӕр нӕ исынц уыдон. Ӕмӕ ир ахӕм фадат нӕй, зӕгъӕм, сымах ӕрыгӕттӕ стут мӕ уыцы фарстайыл кусут, цӕмӕй Ирыстон дӕр скӕной ахӕм завод. Тынг хорз хъуыддаг уыдаид уый. Цӕуылнӕ йыл кусут? Уый тыххӕй ма ул завод цӕмӕй саразай, уым хъӕуы тынг бирӕ ӕхца. Махмӕ уыцы фадат нӕй нӕма. Бузныг дын зӕгъын, ацы райсом махимӕ кӕй уыдтӕ ӕмӕ фӕстаг ныхас цы зӕгъдзынӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн абон ацы райсом? Мӕн фӕнды афтӕ зӕгъын, что адӕм цӕмӕй бамбарой, что макулатурӕ ӕмбырд у уый тынг хорз хъуыддаг. Мӕ ӕрзӕн дӕр у пайда. Мӕ зынӕй ӕппындӕр ницы. Ма мӕ фӕнды, цӕмӕй раздӕр куыд уыди Советон Цӕдисы, махмӕ дӕр уымӕй хуыздӕр хъуыддаг уа усы мидӕг, усы вопросы мидӕг. Стыр бузныг дын. Дӕуӕн дӕр бузныг. Уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ алы райсом дӕр сымах ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрайгӕ куыд ӕрвитат, ахӕм арфӕ уӕд.